¡El cargador! ¡El cargador! ¡Sí, muerto! ¡Ah! ¡Mamá y yo! ¡No, y no! ¡David! ¡Dios mío! Mamá y yo, escucho pito todavía. Mira, con los huevos. Míralo. Mira la carita. Ahí, aquí detrás. Aquí la barra. Creo que está aquí en la barra. No.
Cubre de izquierda. Vale. Y avanzamos, no hacemos nada así. Las compis tienen. ¿Granada tenés? Cristian, déjale. Cristian. Cuidado, último. Mira, ¿eh? Aunque no... Pasamos por la derecha. Y yo, hermano. Dentro, sí. ¿Está? ¿Está muerto? Avanzamos. Vamos a tirar. Tira a la derecha. Con la izquierda. No, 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 no. Sí. Avanzamos, avanzamos. ¿Muerto? Coño, subiendo esto, que entonces estaba subido. Dice, fíjate la idea, estoy subiendo un torro. Se asoma lo más, dice, parte que estoy poniendo esto. Pero diga, para que ponga el torno. Hostia, tío, qué pasada. Sí. No, en contra. Cubre para ahí.
¿Dónde está? Por aquí se podía disparar. Y yo, que te va a matar. Y yo. Por aquí, por aquí. Cúbreme aquí, voy para allá. Uno, dos, tres. Joder, macho. ¡Oh!